sinitaye iyo muzokura amafaranga ndayakeneye kuko nabizi ukwavu urakora rwo mwana. Abavyeyi banje mama papa na mama nzogerageza uburyo bwose ndabanezereza nzemera ntanga umubiri wanje wose n'ivyanje vyose mpaka maze data mwiza uhumura amaso abavyeyi banje babone kubona ivyo umwana muto wabo ariko arakora katari vyiza, maze mwami Yesu nanje mpe kwihangana. bibashoboye yarapfuye canke vyoba vyamugendeye gute? Ni hatari kweli. Kubera iki twisanze mwa buno buzima? Ikindi shaka nuko mugendera kubaje gukunda abana kandi mukazamu ngakukira muze muririnda ingorane ntihagire uzogira agisida, murabona ko dukenye. Twagiye kuvoma acaraza baciye bajana. Bane banje turakeneye ko murondera amahera kuko natwe twarakoze kugira ngo nganuko dukeneye ko mukora. Mama aradukunda gusa ikintu kimwe ariko araduhisha nuko atariko aratubwira iyo papa wacu gusa ndizera igihe kimwe bizokunda tugahura na papa wacu. nakare no wari yantumye ko mbona yaratevye ariko aca twigumanye. burya kubona nyamukobwa nawe hariho akantu ngiye gukora vuba ubwawe. Uribuka wa mpungu Asman uramwibuka no twari turi afisa amahera urumva ivu niryo rike ubu jewe nta n'undi muhungu numva nkishaka atariyo Tomboye n'ukuje. reka Waraguye yo ngiye gutagata. Uribuka wa munsi hamwe yampamagaye turi kumwe urya munsi ibintu byahabaye ntuti yanje yo reka sinifuza gutaha wamenga nogumana washa waratomboye acahitamwo wewe yona amacesa gwa ku muntu uwo munsi yego ampaye amahera akazi reka ndavyibutse tumenga nogurukira yahuka yo basha kumudodo yo nyumve nanje mumpe nanje shamu mubona gute yo none uwo muhungu aba hehe muranjanayo tuzamonana wenzo kujana ugishikayo gusa uzoca wibwira n'ibintu bitagoye reka n'ibintu bitagoye kujana asha nanje ndiraje kujayo kweli.
Ngo hani ikintu ndakubaza. Ndaje. Toni dishemo na wa musi. Wa musi tuvuye kuva mu gashuza wiruka. Wimvira ntaye heto ni none. Muhiri wabo. Wabo heyi wabo katanahonze. None wowe wakigwa n'umuntu ushatse muhiri wabo. None umuntu agira neza Toni umuzi ujya ko twahuriye harya nyine avuga ati nkanda kwagira urabona ko nene narusha harya mu kuvoma kora kujya kuntu habomotse. Harya mu kuduga kajya kadugo nari nahereye izo sehe ntora. Usiga mungura nakafise umutima mwiza. Nawe uzomere kujya nyine ubonye abantu barushe ubakira ubonye umuntu w'umubibi yikoreye udukwi uvuga ati bibi mpada kwakira kugira nawe ugire umutima w'urukundo siko none to aho bazoba ari sawa. Bebe nawe wari sinzi je nabonye ko ari ikintu kuzi telefone ngaho bero. Shana bera kweli ngorane bera niwo gusengera Imana ikamuja imbere ikamuhindura Toni uzokuri usenga nawe kuko uko usenga nta kintu ubura urabona ngaha ko babona abantu menga turakenye usenga basi mu mutima uburuhu bwose ubutunzi ubaha Imana ugakunda abantu ukubaha ababyeyi ntuzomere nka bera ngo uzogenda mu bubare unywa inzoga uraza abahungu ko bakunda kwiga ibintu by'abastare bambara amadeshiro urabibona Na bera ni byari yambaye kare. ntakundi urya no kwihangana uzomusengera. Weraha. Tanisho kibasena. Tumara ayo masaha nkayo. Yumve wambarire mu isoko ku buryo wamara amasaha nkayo. Ndani sabo.
Dogo. Dogo ni. Urabaza ngo dogo ninde ntuzi kuri kadogo? Ndi kadogo bica bisigura yuko ndi dogo. Ibyo tuvyihoze. Asman ni hari. Yagiye ku kazi. Yagiye cyane. Yagiye mu gatondo. None nzakugaruka ryari? Numbatse. Oya mbwira. Akubwiye ndazira ndakubwiye. Genda umuraba ho wamuse. Ndabe. Ntawe uhari yagiye ku kazi. Kubwa buguma buza kurondera bose. So guma bumuza kumutera ingwara gusa. Omwandoza umuke. Kuza turabwirukana. Ushaka kunshikiriza mukuru wanje ikirara. Kadogo Asman ari. Kadogo muguma mumuhamagara mwabwira abanye ko bazomuvyara. Erega sindondera wewe ko wishira kwisi yanje kurondera Asman. Asman yarako muguma muza kumurondera buri mwana. Nubona basi tutamurondera. Umurondereye. Ko tumurondera ariko tukiyetse. Ntawe uhari rero. None yagiye he? Yagiye ku kazi. Nukuri nari ndamukeneye cyane. Nyimba mukeneye musange ku kazi. Nyimba ari ngaho munzu reka kumumpisha gene mu. Ntawe uhari. Genda ureke kudutesha umwanya. Ndagenda nyene. Genda rero tureke kudutesha umwanya twiyokereze ivyo. Ndagiye genda nzomubona. Uzomukura he? Genda. Kare nubwo bususu bwawe. Uzobugarukane ngaho. Ubugarukane ngaho tuzoguha inkoni. Asumane. Murazobwira abanye ko bazomuvyara. Shaka bosi wanje baguma baza kumurondera buri mwanya. Ku munota uheze ngo Asumane ari. Sha. Kandi nta muhungu yigera aza kumurondera. Haza kumurondera abakobwa gusa. Ati nta muhungu ndabona aza kumurondera. Nyimba ari kubera afise amahera. None twebwe ko ataducorera. Aguma yaha abakobwa gusa. Ntomba. Urabona nukuri asaze mu bakobwa ba mbere cyo nakunze cyane ashimwe mu bakobwa ba mbere nanjyeho nukuri mwe muranyica n'ubumenga ndi hejuru anabamarika turi kumwe yego Nako turenze kweli. ndabyumva Ashaka wa mbere uzakaze. kuri wa munsi ho mwaranyisha Utazi wa munsi. mufise amazi nukuri ararenze yego nukuri cyane nazi nabivuga ariko ndarose umwanya yego nukuri urumva nukuri genda bigana yego nukuri mwari mwagerageje Bebe, ujya munsi warandyoheye vuma. Numvise ndi muri mode kati. yego Nawe umuhungu jengo turakwiruka akazi ndagashoboye urashoboye vuma. Mbese tuzosanga bya bindi byara. nta kibazo amahera afise amahera nta kibazo vuga ko ndi kujya gukura ko umumiliyoni yo kujya gusa ni mwebwe gusa n'abandi Bisaba yo kubisango. Dusanga ne tubibise kubona ibyo. tuzovugana nta kibazo Tuzovugana ryari.
Kadogo. Safi. Murabo mrakala dodo. Mrakala dodo ngao. Sandal machines. Sherry! Yo, Sherry! Sherry! Oh, Sherry! Oh, babe. Tengo como. Makoni mimi. Rafiki wangu. Ah, sawa. Mashura kugenda. Kuko umwanya wanyu warangiye. Tugende ku mpamvu. Umwanya urangiye kubera ibyaha. Yawa. Ujya. Arabasoma. Nabwiza bamubwiye. Okay, nta kibazo. Iyo tuzohurira turahazi. Sawa. Turazi yo tuzohurira. Umugende na kamaro kiwana. Asheri karibu. Ego. Hajijenda naenda ukumbo. Nombega wajya kumara bari bana. Ah, Sheri. Bena nkoze kwigana. Abaje kumwe. Ah, zemigana mucasaga mwicara kuba. Oya Sheri, tuza. Urazi ko ndagukunda. N'umutima wanjye nawe ukunda wose. Ego, nongera ikibazo. Hama, turazi ko naje tuvugana. Oya, ketse guskimbe. Hama nanje Sheri. Kuvuja musi kubonana. Naragukunze numva atanundi umuntu twavugana cyane. Ah, Sheri. Ani ndagukunda. Kugeza ubu n'umuhatondo bakobwa n'agaciro kurusha wowe. Ni byiza cyane. Hama Sheri kuri numva ndyohewe cyane. Ni kubuze numva ndyohewe. Bibahoze. Hama, urazi ko naje tuvugana. Oya. Nishaka kuzaza muhira. Muri wanyu. So nta kibazo. Kuko nashaka ababyeyi banje babanza bakubone kwanjye. Ah, okay. Cyo cyumviro ni cyiza cyane. Nongeye ikibazo genzoza. Ego, nzoza nta kibazo. Uzoza cyane. Ndibaza tuzovugana yuko twashobora kubonana. Ama tubipange neza. Ama ndaguhe nesango, sinzoba. Asa ntibizorenge muri nondo. Oya. Ama buri dimanche, vendredi kwa muri weekend sa. Ashinanje aho abavyeyi banje baba bari muhira. Aho ni sawa. Sawa, ndio tukata kibazo. Ntaco. Ego. Mama, shaka nukuri utubwize ukuri yuko papa yoba agihari canke yoba yarapfuye. Mama tubwize ukuri. Nukuri twebwe aho tugeze nukuri. Turakumbuye papa kandi turashaka kumubona. Tuguma tuvyibaza ko cyane. Twashaka tubwize ukuri ko yoba agihari kuko turamukumbuye kandi turashaka kumubona. Mama, papa yarapfuye. Bane banje nukuri bya so wanyu jewe bijya sindabitahura neza sinzi ko ariho nuko atari iso wanyu yari umuntu afise umwuga wo kwimba izahabu bagiye kwimba izahabu muri Kongo bijya jewe kugeza ubu sindamenya ko ariho nuko atariho ariko harigeze kuba igitero sinzi ko coba caramuhitanye uko yoba yarasigaye je nta kintu na kimwe tubiziko twavyumvise uko. Mama bisigura yuko papa yoba yapfiriye mu ico gitero. Mama, je numva nishakira papa kuva aho mwamuvugiye taho mbona. Ma tubwire tubimenye. Nta n'amakuru yiwe akumenyesha yuko yoba yarapfuye. Bana banje mwebwe ni mwigengo burya Imana irababona. Gara Sa haguruka utora akabido
ugende mu mwunga kuzana amazi ndondera indya urabona ko barazaro n'abakazi bari kari kenshi bataragahetse ma je no gusinitsira gose ko papa yo bagihari kuko iyo ntambara wumva yabaye kandi akaba atana makuru uraronka n'imyaka iheze tutariko turamubona nimureke turindire no gusenga Imana niyibizi none ko ari intara ya kure ataraho turi kwishikire ngo tuvyibonere Imana yonyene niyo izomutwereka Amabera wewe mu munsi mbe basha ko yatevye yakoreye hehe ko ntaranamubona yiriweyo yagenze gute mbewe ni ukivyuka mama wanyu yagiye he ko yiriwe ataba kera yinja nsinda yagiye ngo burantera inkuru mwana ngo bara ahubwo pa hari ikintu nagomera kubwira ko bwerekana inzi mbarire mwana Mbe mwana ko mbona batagase muri no misi reka pama baranga buri n'uduhuzu mbona tugezweho asha none mwese nababwiye nibyo byanje we ni sawa we nico gituma nakwemera mwana wanje nagize n'inzobe pa yego ndabibona batagase mengo woga mata muri no misi urazi rero papa reka ndakubwire rero urazi hirya y'ejo hamwe nagenda guteramira kuri kakabare kari hariya narateramye cyanda hasanga uwo musore yaciye ampamagara turasagira nyene ko kumwe rero ni carahangaje papa naciye ndamukunda nabo nyene acarankunda ni mwiza ni bogare ashafisa n'amafaranga arafise inoti reka inoti gusa aho rero ni we sawa gutarayafise asha ndumva uwo ni we sawa uwo ni we asha nkeneye uwo nyene nanje namukunze asha ureke nyene byaraboneka ko yankunze papa bikora arafise inoti Ma, hariya hepfo ngiye kuvoma ngeze hariya ku gisaka numva umuntu akomeye induru ariko ararira nciye ntayo n'akabido nciye nza niruka ntiwaraze hoya gusa ucuriruka hari hehe ni hariya hepfo wumvise ijwi ryari ry'umuntu ameze gute numvise ryari ijwi ry'umukobwa tugende uze kunyereka umuhungu nuwo nyene mwana barashima pa yaranemeye kazoza ngaha kudutembera ndabona ko yanagutagatifu kuko uravye urukundo turimo nkereka kuza kwaraho kwera uwo niwe nkeneye ashazoza muri inondwi Sara ni wewe